Fourth Advent Sunday li rāzangkahai nathum saikorali Jishu Khristawui mingli mahairareo. Rimeithuida iwui yaokahoma khanili ningshi, ili hikathā aman kasaka atam khami chiwui vang, ajava ojā khaipa marārarthura, ithumwui wuklungla maringphāda leimara da shitsanga, shimkhurwui lungli, family li, ava eina avā khanang choda akhava, shimkhur katongkha maringphāmana, khanang sifui. Chithākha eina, aja atam hitharanlila, ithumwui yaokahoma khanangda khalei, chotda khalei hili, ithumwui ayaonaobing hinala saikorana wuklungli ningli sikafa maringkaphā chi leiserda leira da shitsanga. Ithumwui seihā sākhami manga eina awui khanangda khalei, chotda khalei chi thaklāk eina kharai samphangranu kaji hāngngai. Chili ngasoda, ani khaniwui azingli ot sāngarumda khaleiya deacon board bing, church wui kathānabing, kala rāzangkahai nathum saikorali iwui ringkaphā salam chi chiphunda lei. Christmas season sāhaokida December season hiva ithumna mahānglala thāda machukakha, yangakha vang kai kangai, kachāngwui ngachaili ngateimeithui kaji December hi ngateimeithui, kathāda ngateikhala jiakhava, iva otpamli pamhaokida otpamwui eina hāngngai, otpamli ithum leida khalei hi ngateiyanghai jina, hiliva ithumwui khokkha kasā atamla samphang jina wo. Laga gift kathāla exchange sākhangarok, athumna phaptākha matākhalava matheimana. Kha hiwui season hiva, season of love, season of gift. Thāda, ningli athumlila zanglaga gift exchange sākhangarok, lokhuingarokla mikhangarok, surprise sākhangarok, gather sākhangarok chi lei. Ishiwui ina sāda khalei company la chi papamana. Vareli makatheiya miyurna athumwui, kha ithum katongali hokhuilaga, akhali ngarumda sālaga ithum laala sāngarum, Christmas carol la sāngarum, khangareola ngareo, entertainment la sā, laga phazatla mida ithum ringphālāk einala sākhui. Khangatei khareli ina sākashapa chinava, ithum ngatei ngateida pamroklaga gift exchange sāngarokla matakhak kahai surprise gift chila sāngasaka. Arui ngathor hila ila matakhak eina hi samkaphang, i expect masāsā jino, ili khami chi, ning chi, ping da, iwui wuklungli thāda rāzang jino, ringkaphā khamathān chi. Kaja i expect masāsāmana hi thāda samphangra da, kala miwui eina samphangra khikhala machukmachāsā jina. Kha Varivara hiva matakhak kahaiya wo, expect masāla leida khalei atam surprise sālāk eina milaga, thāda ili ringphāngasak chi, cheer sāmi ya, chi theilaga ili ringphānai. Chimang maningmana, season hiliva ithum katonga family bing hi ungkhuruplaga, kaziplaga, seihā sākhangarum atam chi samphangngasaka. Kharin khikhala da nganuilagava matheisāmana. Kha Christmas season rāda khalei ringphāmeithui chi, mataimeithui chi, nathum vang khikhala mathei, kashanvai chonvai kathar kasang. Hina ringphāmeithui chi atam ngasāya, kala khamui semshai, gather sālaga yang semshai kakhui hi. Chi kapai ringkaphā maningmana. Chi nganuilaga china phaningunga, kala chi ringphālāka. Aruila thāda, chiwui atam chi memory bing chi recollect sāakhava, ringkaphā khamathān chi ithum iwui ninglila lei. Aja atam hitharanlila kachungava unghaira, kala seihā sāngarumkhuikhavai, seihā sākhavai atam chi lei. Kha matailāk eina khiwui vang eina ithum season hili ringphāmeithui kaji atam ngasākhala jiakha, Jishu Khrista Proho hi ithum vang rāpharāmirāda lei. Kala ithum moreiwui eina ngatangkhuimihaora kajiwui, ana munghaora kajiwui ringkaphā khamathān hina ithum wuklungli pemting ngasak khavai ithumli akha sākhangasakna. Ithum kashikha Vareli seihā sāsa. Vare, narao ithumbing thaira changlāk eina nawui kathara shim hili rāzangla shuithaira. Nana theiya iva khangazanana, nawui tui eina i mamizārarmara, mamimangrarmara, kha Vare nana shichinmihaonasi kajiva, ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāra. Chiwui vang iwui phasā manglā tongtingda nali harkasangna, iwui malem morchai nana sāmathāmida, nana shichinmida, ithumwui vang sokhami atam ngasāngasakmilu, ithumwui vang tamkakhui atam ngasāngasakmilu, nawui tui hi ithumli theishingkhui ngasakmilāklu da, Nazareth Jishu Khrista nawui ming singna kapona. Amen. Ina text hi khuishoklaga, kapā atam tharanli machukakhava kathāda, thāda Jishu Khrista thinanai kajiwui atam khala yang text hi jipai, kajipava aruiva Christmas season na. Kha text ina khuishokda khalei, ina arui pākhangasak, Bible pāmivana kapā hiva Jishu Khrista thinanai atamwuina, awui seihā kasāwui text na. Ina matailāk eina focus sākhangaipana, khokkha kasā kajipaili focus sākhangaina. Ithum mikumobing hi yurchat mateimana, mi katonga hi ningliva khokkha sākhangai kaji hiva ithum wuklung hiliva leiserda khaleina. Kha kathāda sākha phāni khala chang kajipa hi, idea pa hi create hi kasāla sā jina, kha mung katāla kachungkha leikha papam. Aja ithum India nana base sāsi jiakhava, India hila khokkha sāngaida lei de. Centre na shichinda khalei sāda lei. Kha kathāda khokkha sāngaida lei. Athumwui ningrin ningchuk hi, ithumna khamachuk atam tharanli, athumna machukda khalei plan hiva Hindu eina India katonga ya kasāra, khokkha sāra, katonga hi Hindu wonphalungra kajiwui ningrin, ning phaning eina sāi, chiva athum kaphaning mungshungmana, kaitekda lei, arui eina tangda lei, hotnada lei, kha sālala rot khamrat alungli kachungkhala leida lei. Ithumwui Tangkhulwuilila base sāungsi thāda ithum leida khaleili, ithum Tangkhulwuila khokkha sāngaida lei. Wuklungli mi katonga khokkha sāngaida lei. Kathānabinglala shakchangda hotnada lei de, khokkha sākhavai, fasting la sāda lei, seihāla sāda lei, hokhuilaga khararchanla sāngarumda lei. Kha thālala, kaikhamei thāya akha shong einava. Family bingla, ramnaobingla chi papam, akha sāda okthuikhavai, khokkha sāda ringkhavai kaji hotnada leiya, athum katonga wuklungliva hotnaserda lei, kha sālala kaishokda khalei thāi, ithumna machuklaga khayang, rambing hi mangashitla kaitāda khalei thāi, mareisangla suitāda khalei thāda leida lei. Kha hithāda iwui kaphaningna hi paiva, ina khamachukliva khava, iwui kaphaning hina vaiphalungra da machukhaomaida kajinava. Iwui kaphaning hina sāphalungra jihaomaida kajina da. Chiwuivang eina ithumwui khokkha masākapai kha da, iwui kaphaningna hi paina nguisākha pheomilu. Kajipava, fasting sāhaira, seihā sāhaira, ithum understanding hi khalei khangarok hi darkar sāmaida. Ithum khokkha sāra jiakhava, iwui kaphaning, awui kaphaning hi akha ngasāhaiakhava, ithumwui khokkha sāpai. Ngateihaiakhava, ningrin hi ngateihaiakha ithumwui khokkha masāpai jino, kaihaoki kajino. Fasting sālaga ithum seihā sālaga khokkha sākhavai jiakhava, iwui kaphaning hila khangachei darkar sā jino, i kali vātda lei, khili shoida lei. Kathāna akha sāda, ithum khokkha yarui ashang akha sāda, hi pai thāda ina example kasāna, pailāk kahaina, ina hi Facebook li, YouTube li thāda yangkakhuina wo. Khokkhumra eina Bible. Khokkhumra eina Bible hi ani khani ngarumda lo chieina shākhani makuda chieina wo. 220 rupees tā jiakha ani khani ngarumda vālo chieina. Kha khokkhumra hi chili aman chieina minus sāshokhailaga, thākhava, Bible hina 200 rupees matai ji. Phap matāda leikhala. Khokkhumla eina hi lana, Bible eina khokkhumla chi sāhaosa hi, hi khani alo chieina 220. Ani khani aloli khokkhumla hi minus sāshokhaila chieina Bible hina 200 rupees mataifa ji. Thākhava khokkhumla hi kayākha tākhala jina, aman hi. Akhani ani alokhava 220 tā. Ara hi minus sāshokhai kayākha tākhala jila. Kaikhanava phap tāda leira answer hi, kha kaikhawui vang makatāla leisāra. Kajipava, khokkhumla hi kaikhanava 20 tāda leida machukra. Kha hi 10 tā jina wo. Kaikhanava phap katā ting hi 10 tāi da phap tāki sila. Kha kaikhanava 20 na da phap tāki jina wo. Kajipava khokkhumlawui aman minus sāshokhailaga hi 200 mataiya jo ma. Thākhava hi mashoilākla 210 tāki jina wo. Hi 10 tāki jina wo. 10 chi hili 10 minus sāshokhaiakhava ana 200 hi matai ji kasāna. Arui china thāda example shikachinpava, ithum yarui rinli hina wo, iwui kaphaning hina mashunga da kaphaning hi. Kaikhanava hi 20 tāya da phap tākahaina wo. Kha kaikhanava 10 tāya da phap tā jina wo. Thākhava opinion hi khani leida khalei. Thā 20 phap tāya kajipali 10 phap katābing mathāda mahāngngai ithum hi yarui rinli pung ngapāpai jina wo, rot maratpai jina wo. Ithum leida khalei alung hili. Jishu Khristawui seihā kasāwui ngachaili, Bible wui ngachaili, seihā kasāwui ngachaili, sāngmeithuida record sāhaida khalei hi, arui John 17 hina. John 17 hina sāngmeithuida record sāhaida khalei kasāna. Scholar kaikhabingna hāngda, commentator kaikhabingna kahāngnava, mataimeikap kaji seihā kasā chi hina, seihā kasā kachungkha zang, Abrahamwui seihā kasā, Moseswui, Danielwui seihā kasā zang, kha sālala, athum kaikhana kahāngva mataimeithui chi hina chi, hakmei, reimeikap kaji chi hipa hina da athum kaikhana kahāng leiya, commentators kaikhabingna. Ana seihā kasā hi matailāk eina khokkha sākhavai kaji hili focus sālaga seihā zangda lei, ithumna kapā atam chitharanli. Ana awui Jishu Khristali, ana seihā kasā atam hi 24 hours shikhamang leida lei, ali rātukkhuihaokida, chi atamli ana seihā hi kasāna. Atam chitharanli. Akha shong einava ali shaothat khavai vang khangarān preparation sāda khalei atamwui zimiksho atam chili ngasai, ana seihā kasā atam hi ithumna khayang atam chitharanli. Awui seihā ina details mapāluike, athang Bible pāmiwona mathālāk eina pāmihaokida pulap eina maninglaga, kaikhana hi mathālāk eina maikhaila hāngni se thangkha langpongda hānglala makupmara, kha ina shimeida thāda iwui phap katā kateokha chi thāda ithum machukngarumsa. Verse Ithumna verse 11 chili yangsa. Verse 11 hili in English eina Tangkhul einala pāmike. Akup lamshong chili kathāda kapihaida leikhala jiakha, hithāda kapihaida lei de English einava, "That they may be one as we are one." Ya? English eina kapihaida lei, "That they may be one as we are one." Tangkhul tui eina hithāda kapihaida lei, chieina na eina i akha kasā thāda athum akha sāpaira. 21 chili ithumna verse 21 li yanglu, hithāda kapihaida lei de chilila, "That they all may be one." They all may be one, English einava, kha Tangkhul tui einava kathāda kapihaida lei, chiya athum akha sāpaira. English linava, "They all" jida chiliva, kha chi Tangkhulnava, chiya athum akha sāpaira da kapihaida lei. Verse 22 li kapā atam chitharanli, akup lamshong chili thāda kapihaida lei je, "They may be one even as we are one. They may be one even as we are one." Tangkhul tui einava, chieina na eina i akha kasā thāda athum akha sāpaira. 23 verse li ithumna yangluishitsa. Haokaphok chili thāda kapihaida lei, "I in them and thou in me, that they may be made perfect in one." Tangkhul tui eina thāda kapihaida lei. Ina athumli kala nana ili leida athum tongtingda akha sāpaira. Tongtingda akha sāpaira. Thākha awui seihā kasā hi yangakhava, khokkha kasāwui matangli zangda lei de, khokkha kasāwui maramli hāngda lei de, kha khili hāngda lei, ana hāngda khalei chi, a eina avā Varivarāwui khokkha kasā relationship chi, chili focus sāla matuida lei de, ana hāngda khalei, zangda khalei hi. Jishu Khrista avāva Varivarā, anaomayara ashi kathumwui khokkha kasā, zatda khalei, sāda khalei, vāda khalei, sākhalei, tachak tarākha eina akha kasā, ngaraichaida, ningrin akha eina ot kasā, chi chi zangda khaleina hili. Chithākha eina ithum aja leida khaleibing ithum hilila khokkha sāngasakngai jino, akha sāngasakngai jino, akha sāhaona si ithum hi kathā marāoda. Pangmeihaora, mataimeihaora, reisangmeihaora. Ina chi focus sā, ina hi pā mamala ina machukunglaga ishi church administration li khamachuk atam tharan relate tarākha sāsai. Church na khokkha sākhavai da plan kasā hi, plan sāshokda khalei, ishi ojā khani kachungkha ningshi, love festival kathā create sāda khalei hi, ithum akha sāla khokkha sākhuikhavai vangda apong phākhuimilaga, ithumli akha gather sākhangasak, rāngarum khangasak, tangtangbingli khokkha sākhui khangasak, laa katam chi manga eina tang akha hi khokkha sākhuingasak haoda, khararchan sākhuingasakla ngashitkhuingasakda lei de. Sports ministry khuishoklaga, chili interest sports li leida khaleibingli khararchan sākhuilaga, kateonao mangla rao tui mizāla, athumlila akha ngashitkhuingasakla sākhuingasakda lei de. Kala seihā kasā hi ithumna khayang atam chitharanli, akhavak eina ithumna machukakha sākhangathabing vangla machukpai jina wo. Seihā sākhami sākhangathabing mang. Kha verse chi mathālāk eina pākha sākhangathabing vang mang maningmana. Ithumwui vangla zanghaisai, future wui vang seihā sāsanghaisā de. I ara ithumwui thili next rāki kajibing vangla sāsanghaisāda lei de. Verse 20 chili ithumna pāyangsa, hili thāda kapihaida lei de. Ina hibingwui vang mang seihā kasā maningmana, kha athumwui tui shāda ili shitkasang athumwui vangla seihā kasāna. Athumbingwui vang mang seihā kasā maningmana jida, kha sākhangathabingna hāshokla shitsanghaokida leida khalei Vareshi ithum katongkhawui vang jida, thākha na eina iwui vang hila zangda khaleina, seihā kasā, na eina iwui vang hila seihā sāminer kahaina, khokkha kasā lungli ringkhavai, Vareshi mirinli katonga ningsak akha eina ngarumda seihā sālaga ithum okthuirumkhavaiwui vang. Thākhava, akha sālaga okthuirumsa jiakhava athang ina hāngkahai thāla, kharin akha hiva khalei darkar sā jino, target akha hiva khalei hiva darkar sā jino, ithum hi purpose akha khalei hiva darkar sā jino, ithum purpose chi maleithura jihaiakhava, ithum hi khokkha masāki jino, kharin akha leihaira jiakhava, ithum hi khokkha sāpaiki jino, ot ngarut akha hiva ithum leiphalungki kajino. Jishu Khristawui maleikhala ot ngarut jiakha ithumna Bible hi kapā atam tharanli lei chi, chiwui atungkha khamei, 17 wui 4 chili pākha chili zangda lei de. Avāvana ot ngarut mikahai chi ala, hili mathālāk eina leida lei de. Nana ili sālu da mikahai ot chi sākuphaida okathui hili ina nali tekmatei ngasakhaira. Varivara, Avāva Varivarana ali ot sālu da ot ngarut mihaida khalei chi sākuphaida tekmatei ngasakhaira jida. Hi athang ina kahāng thāla, anao lamshong awui okathui hiwui eina ali crucified sānanai atamwui seihā kasāna jida. Purpose akha lei jino, kharin akha leilaga chi horzak eina Avāva Varivarana sālu da sāmikahai chi ot ngarut chi, Manglā Kathara ashee kathum zanglaga, ning akha sālaga, katonga ot mangahai tachak tarak eina sālaga akup kasangna. Aja ithumwui ringda khalei Vareshi mirinli, church lila, ithumwui focus sāda khalei hi, ning akha sālaga sānisi kajiva, ngarumda zatlaga sānisi kajiva, ithumwui progress zatmeikhare, hakmeikhare, thakmeikharda ithumwui solution kakhuila samphangra. Arui ithumwui Naga independent tanda khalei khokkha sākhavai da ithumwui machukda leida. Ithumwui kho ningliva zangserda, yurchat Naga tribe katonga khokkha sālaga akha sānisi kajiva samphanghaolāk haora, thakmeida samphanghaora, ngalāngda samphanghaora kaji ithumwui ning wuklungliva leiserda. Kha masārarmade, kachichāwui kaphaning ngatei, ai, ngatei ngateida kashokla group ngatei ngateida khaishokla pamlaga, chayang eina ithumwui pangshap maleilākla leida leida. Aja ithumwui Vareshi mirinlila pangshap suitāda khalei hi, hina maida. Ithumwui mangazipkharar vang, mangashit-khuikharar vang. Christmas li ithum gather ungsālaga, lan tarākha ungzanglaga, tithes wui ngachaili chungmeithuida ungkazang hi thāda eina khayang atam tharanli ramvakli yangakha Christmas hi da, lan chungmeithuida kharup kakhui, kazip kakhui. Christmas li ungkazang lan hiva double sā jina, church kaikhaliva triple kasāla leida leida. Christmas li ungkazang hiva, chili chikatlaga mida khalei. Kajiva chiliva kharin akha sāhaomo, ningrin akhamang sāhaomo, Jishu Khrista rāpharāda, iwui shimkhurli rāpharāmiranu, iwui shimkhurli chingri kahai khuirāmiranu kaji ningli wuklungli leiserhaokida, chikatngaiser, mingaiserhaokida, miserla chikatserda leida. Shimkhur katongkhala kharin akha eina leihaokida, seihā sāngarumlaga ungpam ngarumserda leida. Ringphālaga, aja ithumwui leida khalei church hi, leida khalei Vareshibing hila akha sālaga ithum leihaonisi kaji, ithum hi pingpangmeihaolapai. Ithum hi thakmeikharda, mapung phāmeikharda zathaolapai da shitsanga. Kha ithum hi kharin lungli, khamashung lungli ringra jihaiakhava, ning kathar kala dedicate kasā hila darkar sā jina. Khokkha sāsa chi, ithumwuili ning kathar kala dedicate kasā kaji hi maleiakhava, ithumwui kharin kala khokkha kasā hila maungshungpai jina. Verse 19 chili thāda kapihai papamda leida, chilila. Kala athumna khamashung eina chikatshap khavai i khalatta nali kachikatna. Varena example sāchitheingaida leida chi. A khalatta kachikat chithāda ithumlila chikatlu kajina. Na ina machikatthura jiakhava, ithumwui khokkha masāpai jina. I kaji kachikat darkar sā jina, na kaji kachikat darkar sā, kala khamashung eina kasā kaji darkar sā jina. Chili na ina kateokha mamashungthura nguihaira jiakhava, ithumwui khokkha kasāwui eina kaipa jina, tekpai jina. Mashun lungli kasā kaji ithumwui lungli darkar sāi. Kala khamashung khamarong lungli ringra jiakhava problem hiva leiphalungluishitra. Kala problem hi ithumna solve sāki jina, Vareli ngasolaga. Verse 14, 15 chili ithumna yangluishitsa. Verse 14, 15 chili thāda kapihai papamda lei. Ina 16 eina tangda pāngai ji. Ina nawui pao chi athumli mi, chieina athumna Chieina okathuina athumli ningkachai haowa, kaja i okathuiwui maningmana, makhaning thāda athumla okathuiwui maningmana. Kajiva Varewui okathui maningmana jida, Jishu Khrista, kala ithumla chi maningmana ji papamda lei ko hili. Thākha ithum hi kachiwui eina da ithum question sāpai. 15 li hithāda kapihaida lei. Athumli okathuiwui eina khuithui khavai kapo maningmana, kha athumli makaphāwui eina mayonmi khavai kapona. Thākhava okathuiwui eina khuithui khavai maning, makaphāwui eina mayonmi khavaina jida lei da. 16 li thāda kapihaida lei. Ina okathuiwui, okathui hiwui makhaning thāda athumla okathui hiwui maningmana. Athang 15 chili kapā atam chitharanli makaphāwui eina mayonmi khavai jida lei da ithumli. Thākhava ithumna leida khalei apam hiva makaphā hina mungda khalei apam hina. Thākha ithumna ngararda khalei, khili ngararda khalei khala, ithumwui khokkha sākhavai kaitek ngasakda lei, mungshung ngasakda leida khalei khipāna khala. Ithumna Ephesians 6 wui 12 li kapā atam chitharanli samphangra. 6 wui 12 chili thāda kapihaida lei. Kaja ithumna mikumoli khangarar maningmana, kaja kazingli khalei makathara manglābing, kha tangkhamang thot hiwui apuk apakvawui pangshapli khangararna. Ara ithumna phaptāhaira da chi, ithumli khokkha masāngasakla leida khalei, ithumli mashunrinli maringngasakda khalei, sāda khalei otsak saikora hi makathara pangshap, Jishu Khristali kasuiya Satan chili ithum ngararda lei da, ithumli leida khalei. Ithumli makashung khangasak chi, rao tekhamatikli makashung chila ngakhun tāda khalei hi. Arui ina hāngshok kahai chi chili ithum, chili ngararda khalei ithum apam hili ringda lei da. Thākhava ithum hiva machotmarao khala jila, ithum hi chotmarao. Kha paimeithui kajiva, Jishu Khrista aja ithum rāpharāda khalei hina ithumwui vang katonga problem hi solve sākhamina. Ina, nana ali shitsanghaiakhava, chiwui eina kanmi kida ithumli masakmana. Ana ithumwui vang kanmishap, chiwui vang ithum ringphāhao kida, khokkha yangkha sālaga, Vareli masotmilaga, ngarumda pamda khalei chi chiwui vangna, aja ithumna leida khalei hi. Khokkha kasā eina pangshap leilāka da Varena hāngpapamma. Genesis wui account li zangpapamda lei da. Ithumna Genesis 11 wui, Genesis 11 wuili kapā atam chitharanli samphangra chi, Genesis 11 wui Tower of Babel chi, Tangkhul tui einava Babel wui dolan da kapihaida lei. Hili Vare mashāna zangda khokkha kasā hi pangshap leilāka da. Kala sāra kaji chi masākharar maleimana da. Aja ithumwui leida khalei Vareshi rin hilila khokkha sālaga ithumna machukni chi kaji mission target sāda khalei hakmeikharda ithum success sāshaplākra da iva shitsanga. Hili 6 chili, 11 wui 6 li thāda kapihaida lei. Kala Prohona hānga, yanglu, athum yur akhamanga, kala tuila akhamanga. Athumna sāki kaji chi hina haokaphokna, athumna sāra kaji masākharar maleisāmara. Chi Vare mashāna hāngda lei da. Athumna sāki kaji chi masākharar maleisāmara. Chi atamli tui akhamangmana athum hi. Yur jat akhamang sāsai. Chithāhaokida athum decision akha khuila sāra kajila tātsak tārak eina chap sāakhava, athumna chiwui vang eina kahaka dolan chi semkā kashapna. Kha Varena athum ningrin ningphaning ningchuk hi mamashungthu kida sākhaimila kaikazam haowa. Kala athum tuiyur ngatei ngateida onthuihaowa. Aja ithumwuili leida khalei Vareshi rin hilila kha ithum hi ningkha khokkha sālaga khamashung eina target sālaga ithum sāni si kajiva, ithumwui machukda khalei sāda, Varena sāngasakngaida khalei ot ngarutbing hi ithum tātsak tārak eina ithum kupsangshaplākra. Chi kupsangsa jiakhava, khipā khangachei darkar sākhala jiakha athang eina kha, na i khangachei darkar sāi, iwui ningphaning khangachei hi darkar sāi, iwui hina mashungmei phalunga da khanganing pa maningna, kha iwuili khi nguikhala chāngda recycle kasā hi darkar sāi. Iwui paili khi ngui, nawui china mamashungthula, mashungsāakhava, kathākha makhangui paili kathāda phaptāngasakpai. Thaknada plan masāhaiala, thaknada plan sāla phap makatāpa china. Ina iwui ot sākhangarum hili na. Inava phaptākahai kahāng chi, complain chi, da tarā kahāng china, ishiwui housekeeping eina security hina. Inava phap katā, ali athumli hāngkahai chi, kha aninava phap matāmada complain kasā. Kha ina hānglala phap matāki kaji. Te chi kathāda explain sāhaora. Ngairo, nana avāva eina hāngkapamna. Lastly phaptā china thāda kasā eina pamkahaina. Ngalāngda hāngakha phap matai, malung khavātpa china, ani ning ngateida phaningthuihaowa, ilila zakshi phaningthuihaowa. Kha ngairona eina hānglaga phaptā khangasakta atam tharan, o hina khamashunglo mo da phaptā ngasaka. Ithum hi thaknada milila, i phaptā kahai zatda alila phaptā haoranu da machuk machihai. Kha ngairona eina phaptā khangasak hila darkar sāi, ithum khokha sāsa jiakhava. Kala khanaowali, ithumna Colossians 3 wui 13, 15 hi ithumna yangngarumsa. Hili, hi important sālākda leida ithumwui vang, khokha kasāli, ithumwui vang khutlai akha langsāngasaka. Hili pheokhami, chikhami kala leikashi, khokha sāsa jiakhava ithumwui wuklung hili, mi kachiva hili, hili khalei hi darkar sāi. 13 chili thāda kapihaida lei, Colossians 2:13 chili. Nathum akha eina akha ya chimi ngaroklu. Khristana pheokhami thāda nathum akha eina akha pheomi ngarok, pheomi phalungra. Hili pheomi phalungra jida leida sentence chi. Kala hāngda khalei magunbing hili kashunglāk eina khokha sākhavai ot saikora khalaprum-khami leikashi chi leiphalungra. Chi, khalaprum-khami leikashi chi khokha sākhavai vang leiphalungra jida, ithumwui wuklung hili leikashi kaji hi leihaonisi kajiva, ithum hi mashoilākla khokha sāra. Varena hānghaida khalei, ithumwui vang seihā sāsangmihaida khalei, Christian nao katongkha, ali shitkasang katongkhali khokha sāngasakngaida khalei, leida khalei hi, ithumwui wuklung mi kachivawuili leikashi kaji hi leinisi kajiva, ithum katongkha hi khokha sāshapra. Season hili leishi ngarokta, ithum gift mingarokta, exchange sāngarokta khalei thāda, season himang hi maningla kazat vāki kajibing hilila ithum wuklungli leishi khangarok hi leivānisi kajiva, ithum hi khokha sālākra. Maleishi ngaroklala leida khalei atamli season kai, season hiliva, akhapana leishi, akhapana maleishi jila, khami atam tharanli, gift khami atam tharanli, oh, ana ili leishi sālu mo chang da realize sākhuilaga leishi thuikahai hila kachungkhala leikha papamda lei. Ithumwui sai, chithākha maina, nana maningchānglala, nawui wuklung hina leishikhuilaga, Vareli zangkhuila seihā sāmingarokta ithum leikashi leinisi kajiva, aja ithumwui leida khalei church bing hi malingmeida hakmeisangra kaji hi i shitsanga. Kala nathum saikoralila hāngchiphunngai, ithumwui wuklungli leikashi kaji arong hi kharngasaksa kaji khanaowali hāngngai. Kala ithumwui zatvāki kaji mirin hiliva khokha sāmeida ringsa kaji hi Jishu Khristawui ming singda hāngkhangaina. Amen.